Ӕвӕдза, куыд раст сты фыдӕлты ныхӕстӕ. Лӕг зӕгъынц уый у, ӕмӕ йӕ фыдӕлты номӕй сӕрыстыр чи у, ӕмӕ сын сӕ фарн, кад ӕмӕ ӕгъдау хӕссын чи фӕразы. Махмӕ гӕсгӕ ахӕм лӕппутӕй иу у нӕ уазӕг, режиссер, нывгӕнӕг ӕмӕ зарӕггӕнӕг Бӕгъиаты Зауырбег. Зауырбег, ӕгас нӕм цу, бузныг дын, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Абон хорз уат. Абон Ирыстоны йӕ мадӕлон ӕвзагыл чи нӕ дзуры, уыдон арӕх ахӕм ӕфсон скӕнынц, ома, дам, сывӕллонӕй ӕвзаг нӕ ахуыр кодтам. Гъер зӕгъӕм, ды райгуырдтӕ ӕмӕ хъомыл кодтай Ирыстонӕй дард, фӕлӕ уӕддӕр тынг сыгъдӕг дзурыс иронау. Ну, тынг сыгъдӕг нӕ дзурын, фӕлӕ мӕ бон куыд у архайын. Фӕлӕ Ирыстонмӕ куы рбацыдтӕн ссӕдзаздзыдӕй, уӕд ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодтон иронау. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыди худинагдзинад уыди, мӕ ирон уӕвгӕйӕ дӕ мадӕлон ӕвзаг ма зонон. Сабыргай-сабыргай сахуыр кодтон дзурын дӕр, кувын дӕр, кафын аз дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕймаг, нӕлгоймаг хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕ тынг лӕмбынӕгӕй зона, тынг ахсджиагӕй йӕ царды мидӕг уыдон хъуамӕ ӕвӕрд уой. Уӕдӕ хорз зоныс дӕ мыггаджы дӕр, дӕ райгуырӕн Хъобаны истори дӕр, нӕ, Зауырбег? Зонын. Кӕддӕр мӕ фыды фсымӕры чызгӕн скодтон нӕ мыггаджы сфӕлдыстады бӕлас ӕмӕ Ирыстоны дыккаг бынат бацахстам. Хъобанӕй рацыдысты ӕртӕ фсымӕрӕй, Сохъыр, Азнауыр ӕмӕ Багъи. Ӕмӕ ацыдысты уӕртӕ Хилачыздӕм, уым фӕдих сты. Йӕ иу хай ацыдысты Уӕлвӕзы хъӕумӕ, уым сохъыртӕ систы. Иннӕтӕ ацыдысты къахвӕндагыл, ӕфцӕгыл ахызтысты ӕмӕ тӕккӕ Бӕгъиаты дон кӕм и, Бӕгъиаты къуыбырмӕ дзы ис, афтӕ хонынц, ӕмӕ Бӕгъиаты хъӕу дзы ма уыди, фӕлӕ тӕккӕ хӕлддзӕгтӕ ма дзы баззадысты, уый тыххӕй ма уырысфысӕттӕй ныппырх кодтой кӕддӕр. Полковник Андронников мӕ Бӕгъиаты ма чи баззадысты, иу лӕппу баззади, мӕ цотӕй цыппар лӕппуйы райгуырди, уыдон уже куы фӕавдысты, афтӕ ӕрвадӕлтӕй авдӕй куы систы, уӕд Хъобанмӕ фӕстӕмӕ ӕрцыдысты. Мӕ уым Тӕгиатӕй ма Алыккатӕ уыдысты, ӕмӕ уыдон хъуыды ма кодтой уыцы хӕстӕгдзинад, ӕмӕ сын радтой бар, ӕмӕ ӕрцардысты уым. Тӕккӕ Бӕгъиаты хъӕу кӕм и, Хъобаны. Хъобанмӕ ма бацу афтӕмӕй. Зауырбег, ды арӕх дзурыс нӕ царды аиппыты тыххӕй. Фембарын кӕныс фӕсивӕдӕн нӕ царды бирӕ хъӕугӕ хъуыддӕгтӕ. Зӕгъ-ма, дӕ зӕрдӕ разы у абон нӕ фӕсивӕдӕй? Нӕ фӕсивӕд куыд сты, уый ӕвӕццӕгӕн нӕ хистӕрты уагӕй. Нӕ хистӕртӕ куы бӕззой, нӕ кӕстӕртӕ дӕр бӕздзысты. Мӕхицӕй фыццаг хъуамӕ райдайон ӕмӕ иннӕ хистӕртӕм дӕр сидын. Нӕхиуыл хъуамӕ ӕрхӕцӕм, нӕ ирон ӕгъдаумӕ, нӕ ирон царды фӕндаг хъуамӕ вдисӕм нӕ кӕстӕртӕн. Ӕмӕ уӕд чи зӕгъдзӕн, чи зоны ӕмӕ нӕ сӕртӕ бӕрзӕндты хӕсдзыстӕм нӕ кӕстӕртӕй. Нӕ хистӕртӕй кӕнинаг уой. Социалон хызты ис фенӕн де сконд нывтӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр, цӕмӕ сӕ фылдӕр, иууылдӕр баст сты нӕ рагфыдӕлты цард ӕмӕ историимӕ. Зӕгъ-ма, нӕ зындгонд нывгӕнджытӕй кӕй уацмыстӕй разӕнгард кӕны дӕуӕн дӕ зӕрдӕ? О, Фыццаджы Джанаев, Дзанайты Азамбег. Уымӕй хуыздӕр дӕр нӕ царды фыццаг царды это хуызты ничи равдыста. Ничи, не нӕртон, это зӕгъӕн, нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, сӕхи куыд дардтой, сӕ хуыз цы хуызӕн уыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ Мӕ тынг уӕлвӕзвӕрд у мӕнӕн мӕ уды мидӕг уыцы нывгӕнӕг. Зауырбег, фӕлӕ уӕддӕр дӕ царды сӕйраг дӕсныйадыл нымад у режиссеры дӕсныйад. Абон кӕцы куыстӕй сӕрбӕрзондӕй зӕгъдис уыцы кинонывӕн ӕз уыдтӕн режиссер, зӕгъгӕ? Ахӕм кинотӕ нӕма систон. Мӕ сӕрбӕрзӕндтӕ куыд хӕссон? Нӕ кинойы хабар Ирыстоны мидӕг мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы уыцы хъуыддаг вӕрд куыд у, афтӕ. Уый тыххӕй мӕ курдиатджын адӕм нӕм бирӕ и, режиссертӕ ӕмӕ актертӕ бирӕ, фӕлӕ ӕнӕхцайӕ, ӕнӕхцайы фӕрстӕй нӕ дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, мӕнӕ цӕмӕй Уӕрӕсейы рӕнхъмӕ схизӕм, нӕ бон ницы бауыдзӕн. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕз та цы куыстон, нӕ, уыдон та уыдысты ӕрдӕгкӕндтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕхца фӕрстӕ куы нӕ уа, ӕмӕ дӕ бон куы нӕ уа, мӕнӕ лӕмбынӕг дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы кусын, уӕд хорз ницы рауайдзӕн. Уый тыххӕй мӕ сӕр ницӕмӕй дарын бӕрзонддӕр тӕккӕ. Фӕлӕ афтӕ хъуыды кӕнын мӕ Хуыцау, кӕд Хуыцау зӕгъа, уӕд фидӕны кӕд мӕ бон рауайа исты ныууадзын, хуызон киноныв, афтӕ. Зауырбег, уӕдӕ дыууӕ азы размӕ мӕнмӕ гӕсгӕ интернеты тыгъдады федтам цыбыр киноныв Туджджын, зӕгъгӕ, нӕ? О, уый нӕ фӕстаг куыст кӕй рауагътам, нӕ бон куыд баци, афтӕ скодтам. Бузныг зӕгъын, алкӕмӕн дӕр чи куыста уым, мемӕ ӕмӕ никӕмӕй рахъаст кӕндзынӕн нӕ актертӕй зӕгъай, ме ххуысгӕнджытӕй. Алцыдӕр хорз уыди, фӕлӕ не хцайы фӕрӕзтӕ уыдысты цыбыр ӕмӕ куыд нӕ бон уыди, афтӕ систам. Ӕмӕ уыцы киноныв дӕр мах уый тыххӕй исӕм, ӕмӕ цӕмӕй нӕ уды мидӕг гыццыл нӕхи ирон уды кондмӕ гыццыл нӕхи разилӕм, уый тыххӕй. Нӕ фыдӕл нӕхи бауарзын нӕ бон куыд уа. Ӕцӕг уарзондзинад, ӕцӕгӕй. Мӕнӕ нӕхи сӕрыстырӕй нӕ зӕгъын, мӕнӕ нӕхи размӕ нӕ гуыр скӕнӕм, фӕлӕ ӕцӕг уӕздан ӕмӕ сабыр уарзондзинад куыд уа мах нӕхи сфӕлдыстадмӕ, нӕхи ирон уидагмӕ, уый мӕ фӕндыди. Уӕ къухы бафтыд, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕ хъуыды, Зауырбег. Дӕуӕн ис зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕс. Дӕ репертуары дӕ зарджытӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Уыдонӕн сӕ фылдӕр дӕхи фыст сты, нӕ? О, о. Мӕ бон уыди, фӕндыди мӕ, цӕмӕй иннӕтӕ азарой мӕ зарджытӕ, фӕлӕ мын нӕ рауади, фадат нӕ рауад. Мӕ афтӕ мӕхӕдӕг сын ӕз зарын байдыдтон, афтӕ рауади хъуыддаг. Ӕмӕ ӕрмӕст дыууӕ аранжировщикы мӕм уыди, ӕртӕккӕ дӕр уыдон сты, Джиоты Джанлей ӕмӕ Савлаты Олег Эльхотты цӕры. Диссаджы аранжировщикы мӕмӕ гӕсгӕ. Мӕ уыцы цыппӕрдӕс зарӕджы скодтон ӕмӕ ныхӕстӕ мӕхӕдӕг ныффыстон, мелоди дӕр мӕхӕдӕг, заргӕ дӕр ӕз дӕр кӕны, фӕлӕ иронау дӕр ӕмӕ уырыссагау дӕр фыст сты дыууӕ, алы зарӕг дӕр дыууӕ, цӕмӕй чи не мбары иронау, уыдон дӕр Тӕлмац дӕр сӕ дӕхӕдӕг кӕныс? О, тӕлмац дӕр. Уыцы зарджытӕ куыд ӕмбарой иннӕтӕ, уый тыххӕй ныффыстон афтӕ. Абон та нын Зауырбег уӕдӕ цавӕр зарӕг балӕвар кӕндзынӕ? Барӕджы зарӕг. Уыцы зарӕг афтӕ кӕддӕр ардӕм куы рбацыдтӕн, уӕд бирӕ фехъуыстон зарджытӕ мӕнӕ нӕ сыхӕгты адӕмӕй. Кӕсгӕттӕй, цӕцӕнӕй сӕхи тыххӕй заргӕ кодтой. Ма ӕз дис кодтон, мах та сон нӕ ныффыссӕм нӕхи тыххӕй ӕмӕ сон нӕ зарӕм. Ма бирӕ цыдӕртӕ ма йӕ ныффыстон бары зарӕг, мӕнӕн бирӕ фӕлӕууыди, мӕнӕн цалмӕ Джиоев Джанлиимӕ нӕ базонгӕ дӕн. Ма уӕд фыццаг зарӕг скодта мах барӕджы зарӕг йӕ аранжировкӕйӕ. Ага, куыд рауади, уый адӕм. Уымӕн та ӕвдисӕн уыдзысты ӕртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ. Цӕй уӕдӕ фӕтагъд кӕн, нӕ сценӕмӕ хонӕм дӕ. Хохы заргӕйӕ фӕцӕуы барӕг лӕг ирон. Бӕх йӕ быны тӕвдӕй тоны хъазгӕйӕ уидон. Йе хсаргарды фсист ӕрттивы йӕ хъама зӕрин. Йӕ нымӕт цӕргӕсы базыл уазал уады цин. Йе хсаргарды фсист ӕрттивы йӕ хъама зӕрин. Йӕ нымӕт цӕргӕсы базыл уазал уады цин. Нал зыны хӕдзары рудзынг, нал зыны йӕ рухс. Калмау йӕ фӕндаг фӕлидзы мӕ хох ыссурс. Чи зӕгъдзӕн йӕ балцы уыдзӕн зарӕг ӕви хӕст? Фӕлӕгдзинад йӕ риуыл Нарты хсар фӕдзӕхст. Чи зӕгъдзӕн йӕ балцы уыдзӕн зарӕг ӕви хӕст? Фӕлӕгдзинад йӕ риуыл Нарты хсар фӕдзӕхст. Адӕмы уынаффӕ дардмӕ рвитгӕ мад. Йӕ хъӕбулӕн уый фӕдзуры де рцыдӕй мӕ цард. Фыдтӕ бакӕсдзӕн тызмӕгӕй йӕ ныхас цыбыр. Мӕ бӕлццон дӕ сӕрмӕ ма схӕсс худинаджы зын. Фыдтӕ бакӕсдзӕн тызмӕгӕй йӕ ныхас цыбыр. Мӕ бӕлццон дӕ сӕрмӕ ма схӕсс худинаджы зын. Саргъмӕ уӕриау стахти, бахудти лӕппу. Ма тыхсут мӕ фӕд хӕдзармӕ ӕнӕмӕнг цӕуы. Мах нӕхицӕн тох дарӕм, фӕлӕ ӕнӕбар. Мах нӕ кады сӕрыл хӕцгӕ слӕудзыстӕм фидар. Мах нӕхицӕн тох дарӕм, фӕлӕ ӕнӕбар. Мах нӕ кады сӕрыл хӕцгӕ слӕудзыстӕм фидар. Хох заргӕйӕ фӕцӕуы барӕг лӕг ирон. Бӕх йӕ быны тӕвдӕй тоны хъазгӕйӕ видон. Йе хсаргарды взисты диуы йӕ хъама зайы. Йӕ нымӕт цӕргӕсы базыр уазал уады цин. Йе хсаргарды взисты диуы йӕ хъама зайы. Йӕ нымӕт цӕргӕсы базыр уазал уады цин.